Чӑваш Республикин истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче Вӑрҫӑри паттӑрлӑх, ӗҫлӗ паттӑрлӑх ятпа астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Унти паха документсемпе Алексей Енейкин паллашрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историне ваттисем лайӑх астӑваҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру вара каласа панисем тӑрӑх вуласа тата фильмсем урлӑ пӗлет. Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ курав пуриншӗн те паха тупра вырӑнӗнче. Кунта ҫӗршыври чи йывӑр вӑхӑтсене асра тытма пулӑшакан документсемпе паллашма пулать. Акӑ, сӑмахран, шартлама сивӗре Сӑр юханшывӗ хӗрринче халӑх чавнӑ окопсен планӗ. Архив докуменчӗсенче ҫак ӗҫе хутшӑннӑ ҫынсен хӑш-пӗр хушамачӗсем тухаҫҫӗ тата ҫак ӗҫе колхозсене хушнӑ пулнӑ. Ҫак куравра распоряженисем, указанисем, постановленисем пур. Ку ӗҫре питӗ нумай халӑх хутшӑннӑ. Вӑйпитти арҫынсем вӑрҫа кайса пӗтнӗ пулсан, ку ӗҫре ытларах хӗрарӑмсем, ҫамрӑк ачасем те ӗҫленӗ. Документсемпе паллашнӑ май вӗсен ӗҫ условине те пӗлме пулать. 10 сехетрен кая мар ӗҫленӗ. Апат-ҫимӗҫ енчен колхозсем тивӗҫтереймен. Тӑхӑнмалли тумтир те чаплах пулман. Кунтах халӑх тылра асапланса ҫул-йӗр тунине тата вӑрман каснине кӑтартакан документсем пур. Ҫак 1944 ҫулти сӑнӳкерчӗкре, сӑмахран, Улатӑрти трактористсем вӑрҫӑ аркатнӑ Сталинград хулине тирпейлеме кайнине куратпӑр. Салтаксем вӑрҫӑран ҫырнӑ ҫырусене вара куҫҫульсӗр вулама та ҫук. Ак ман алра ҫыру. Кӑна ҫырнӑ салтак хӑйӗн ҫемйине пӗлтерет пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитни ҫинчен. 15 майра 1945 ҫулта. Ҫак хумханмасӑр вулама та ҫук, тытса тӑма та хумханмасӑр калама та ҫук. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта эсир те куратӑр пулмалла. Кӑна ӗнтӗ куҫҫульпе савӑнса ҫырнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ куҫҫуль юхни те курӑнать. Ку ӗнтӗ пӗр ҫыру кӑна мар, пирӗн питӗ нумай ун пек ҫырусем. Историк пулнӑ май калама пултаратӑп, ҫав ҫырусемпе кӑна, ҫав открыткӑсемпе кӑна чӑн-чӑн диссертаци те ҫырма пултаратпӑр. Кӗнекесем ҫырма пулать. Тек ҫавӑн пек вӑрҫӑсем ан пулччӑр. Пирӗн ӗнтӗ ҫӗршывсен хушшинче хӑнана кӑна кайса ҫӳремелле пултӑр. Ҫӗнтерӗве туптанӑ ҫӗршыв историне упракан хутсем пирӗн халӑхшӑн халӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем чӑнлӑха суйса ҫырма памӗҫ. Курава уҫма килнисен йышӗнче истори архивне парне тӑвакансем те пулчӗҫ. 82 ҫулти Анатолий Агафонов, сӑмахран, ял историйӗпе ҫарта пулнӑ салтаксем ҫинчен ҫавӑн пекех вӑрҫӑ ачисене халалласа кӗнекесем ҫырать. Вӗсене ӗмӗр упрама архива парнелерӗ вӑл. Вӑрҫӑ ҫулӗсене асӑнма пурнӑҫа пурӑнса ирттернӗ хам таврари, хам ҫуралнӑ ял, хам ҫуралнӑ таврари ялсен историне ҫырса пӗрремӗшпе иккӗмӗш кӗнеке кӑлартӑм. Пуҫласа Нареке Малый Хундурла. Мӗнпур ӗнтӗ эпӗ пысӑк калӑпӑшлӑ кӗнекесем виҫҫӗ кӑлартӑм. Кунта иккӗшне пӗрне малтан патӑмӑр. По приказу Родины, по зову долга Афганистан ҫинчен. Ҫамрӑк поколени усӑ куртӑр, вулаччӑр, паллашчӑр тӗплӗнрех пирӗн пурнӑҫ ҫинчен. Республикӑри архивсем халӗ халӑхран вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ документсене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.